ရခိုင်တိုင်းမှူး ဗိုလ်ချုပ်ထင်လန်းဦး၊ တနင်္သာရီတိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ်ကျော်စွာဦးတို့ကို ရာထူးတာဝန်တွေကနေ ဖယ်ရှားအနားပေးလိုက်တယ်လို့ သိရှိရပါတယ်။ Onora añáráre honó thaimor mazé zodi bana 100 tiya diye óile to añára thaimor mazé añára to 100 kuthi taka diye fán óibo ze, toi bekar ar sára diye fán óibo beci. Assalamu alaikum. Aijja 27 tarík, 5 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Ruáingar hóbor hoiyúm de, agottú onoráre ekkán news fúnaiyum Bormár hóboror. Yíanor mazé ki hoiyé de onoráre kessú homintu aññí buzái diyum. Baade itará Mog loi military loiyóre larái gorér hoódde híin hoddúr plan tarár, Arkan hían ki Bormáye rakíbo náki Bormáye rakí faribó, náki ítara Mogoré de félaibó? Yían hóbor, aijjar hóbor gán fúnile onorá guijja fúñsi buzí faribá, Arkan ki Moge loi faribó ki nofaribó. Toi ar ekkán hoiyúm de, Butidongor mazé añára Ruáinga femili ókkol beggún thalai félaiyé de, itarár uggúa báiye telifún gorí gorí ekkán telifún rekod ainné. Telifún rekod fán onoráre aññí hom az hom buzí fara fán gorí onoráre fúnaiyum. Añárar báiyain hondilla ocántit asé de, ar hítara ki saádde, onorá muúntu taitel loiyóre kessú buzí faijjó. Tóile mor báiyain, age hotá nobaráiyóre aññí Bormár hóboror news sán ekkána gorí 1 miniththa onoráre fúnai. Mor báiyain, onorá buzí faribá, Arkan hían ki Moge loibó náki loi faribó náki loi nofaribó. Aijjar hóbor gán fúnile hámaká onorá buzí faribá. Aññí dhákottú bíri bídir, onorá só. ဆုံး တင်ဆက်ပေးချင်တဲ့ သတင်းတစ်ပုဒ်ကတော့ အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီက ထိပ်တန်းစစ်ဗိုလ်ချုပ်ကြီးတွေနဲ့ တိုင်းမှူးတွေကို အပြောင်းအလဲပြုလုပ်လိုက်ပြီး ကစထ 1 မှူး ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီးကိုကိုဦး၊ ရခိုင်တိုင်းမှူး ဗိုလ်ချုပ်ထင်လန်းဦး၊ တနင်္သာရီတိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ်ကျော်စွာဦးတို့ကို ရာထူးတာဝန်တွေကနေ ဖယ်ရှားအနားပေးလိုက်တယ်လို့ သိရှိရပါတယ်။ အလယ်ပိုင်းတိုင်း တိုင်းမှူးဘဝကနေ ကစထ မှူး 1 ဖြစ်လာသူ ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီးကိုကိုဦး DSA 38 ကို ကျန်းမာရေးအရ ရာထူးတာဝန်ကနေ အနားပေးလိုက်ပြီး ကစထ 1 မှူးနေရာမှာ တြိဂံတိုင်း တိုင်းမှူး ဗိုလ်ချုပ်အောင်ခိုင်ဝင်း DSA 36 ကို ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီးရာထူးကို တိုးပေးကာ ခန့်အပ်လိုက်တယ်လို့လည်း သိရှိရပါတယ်။ AA ကို စစ်ရှုံးနေတဲ့ ရခိုင်တိုင်းမှူး သို့မဟုတ် အနောက်ပိုင်းတိုင်း စစ်ဌာနချုပ် တိုင်းမှူး ဗိုလ်ချုပ်ထင်လန်းဦး DSA 35 ကိုလည်း ရာထူးတာဝန်ကနေ ဖယ်ရှားအနားပေးလိုက်ပြီး ရခိုင်တိုင်းမှူးအဖြစ် အမှတ် ၇၇ တပ်မမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ်ကျော်ကျော်ဟန် DSA 41 ကို ရာထူးတိုးပေး ခန့်အပ်လိုက်တယ်လို့လည်း သိရှိရပါတယ်။ ဗိုလ်မှူးချုပ်ကျော်ကျော်ဟန်ဟာ ရခိုင်တိုင်းရင်းသားဖြစ်ပြီး ရသေ့တောင်ဇာတိကဖြစ်ကာ အသက်အငယ်ဆုံးနဲ့ တိုင်းမှူးဖြစ်လာသူလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ တနင်္သာရီတိုင်းမှူး သို့မဟုတ် ကမ်းရိုးတန်းစစ်ဌာနချုပ်တိုင်း Ji, ji, mor báiyain, eén óile onorá bídibi sai faijjó, onoráre aññí audio hísabe fúnai de, bídibi daháile ekkána gorí gom noó, tará newsor hóbor hénkoi onoráre aññí bídibi no dahái, abar sánbe fúnai de. Tóile mor báiyain, ki buzí failla? Itará hoitó saádde Bormár hókumot ki fool ói giyói néki? Bormár hókumote zennó añára Ruáinga hotár mazé hoói zailé, zennó Arkanor mazé frenimú hísabe accíl Bormár fua, hítare bodoli gorí ehón Arkanor mazé frenimú hísabe diyé dé uggúa Mogor fuare héen goittó saádde. Uggúa ehón frenimú hísab asé dé uggúa Mog, tará bodoli diyé dé. Eén óile Arkanor mazé larái gorédde, laráir felan gorédde Mog loi, military loi héen hoiyóre. Iín hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi de hían onoráttun thani buzí luwa foribó, onoráre buzái diya noforibó. Alla dile añára Ruáinga yó hotá, eddúr hotá buzí fare dé héddúr madda asé. Tóile mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, zedún iyóntun 3-4 mac, 5 mac foijjonto Mog loi military loiyóre larái gorér buli hoiyóre tará uggúa felan gorér, yián sóiyi noó. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, iín tará diníra mili felan goijjé dé Ruáinga fúrai félabolla. Ruáinga Arkanor bútore fúraite fúraite Bangladecór muhájer kemottu don juan ókkol kini kini loi loi aní mari félaidde, fúrai félaidde. Etará dinírar felan óilde Arkanottún Ruáinga zati hoóde híba, Musúlman zati hoóde híba fúrai félon. Fúrai nofélailé yó duniyattún honóggua zatire gujja fuñsí háñza félai nofaré, yián hítara zane. Toi tará zodi ke guijja musi háñsa fela no fare dóileyó, tará rifuzi hísafe rakíbo. Zeén niki ya giyó de foóru, aññí giyó de hailla hóboror mazé hoóilam, e Thueme Nange UNHCR ottún tarár modot mager Ruáingalla. UNHCR or hañsé habos diyé dé, mani tuáñra Ruáingaré, Musulmanoré modot goró, Mondu Busidongor mazé Musulman ókkolore hana lonari beci duk far. Héen hoiyóre nize baze habos tuillé, statement leikké. Eén óile añárattú bazi ókkol, ó báiyain ókkol, buzá foredde yala, añáráre tará uggúa gulá banai fúra felaibólla saádde, yar age ageyó aññí bicí bar hoóide asé, ítara añáráre zennán Ruáinga añárár nationality asé, yiánottú fúra felaibólla saádde, honó duniyattú mithá felai honó nofaríbo añáráre. Tarár plan óilde Ruáinga honó tos sára ói zogói. Ziín Bangladecór mazé 12 lakottú 14 lak manúic dháki goi, iín honó tos sára. Ehón Arkanor bútore 5 lakottú 6 lak asé, iín honó tos sára. Beggín kemot gola felaibo. Zeén niki Coktom Mamrar uzu asé, IDP camp, Saitwar mazé, Aikkafor mazé asé, IDP camp. Eén óile Mondu Butidong, Ratidong iínor mazé aijjó ar camp no bane, bainde no gola, Ruáinga no gole. Eén óile tarár uggúa plan óilde Arkanor bútore zennún Musulman asé, iínoré yó tará kemot gola felaibo, kemot golaiyóre tarár loiyóre kélaibo, endilla ere tarár gulam hísabe estemal goríbo. Arkanor mazé uggúa zat bái táki faribó dé, zennó Bouddó dórmo mane dé Mog zati asé íba. Bormá uddún Arkan zennán Rakhine Peni asé, yiánor mazé táki nofaribó. Muúmikká tará citizen hísabe dahá zadde tarár hálot Bormár hókumote yó étararé azazi báfe dé felaibó. Zettú din naki añára Ruáinga Musulman zati ibá Arkanor mazé begór ói no zagói, ettú din foijjonto Bormár hókumote yó Mogoré zaga yián gosái nodibó. Toi ehón dine dha mili plan gorédde Ruáinga zati ibáre begór gorí felai, besára gorí felai. En hoiyóre tará dine dhar plan uggúa no tákile, itará zennúa Rakhine Penir mazé, Arkanor mazé Penimú dhoóñr gua accíl íba Bormá. Hétar hókum loi solto de Arkan. Kintu eén thaimor mazé zodi ki, eén larar thaimor mazé aiyóre zodi ki tará bodolire Mog uggúa liza diyé en hoilé, añárattú yián buzí luwa foribó de, Arkan Mogoré gosá de feledde. Ruáingaré begór banai felaiyé ehón. Bicí issá begór ógiyé goi. Toóu añára kissú kissú báiyain Mondu Butidongor mazé, Ratidongor mazé, kissú kissú femili góror mazé asé, gang gang zagar mazé. Tóile aijjó fursaf loi ítarattún begór goijjá no óiyo. Hétolla ítararé gosái no dede. Mor báiyain, tóile bídiyo yiánor babote hotá eddúr gorí hoiyé, onorá buzílo né Arkan hoddúr soledde yián. Tóile yíantu ek sátta lóti Butidongor mazé bicí zulum gorér añárár Ruáinga femili ókkolóre. Boddac nuwai fani. Toi yá taráre beggún farattú niyalai félai Butidong zennán thon asé, yíantu furadi kessú no raké éçe. Zaga udda no raké. Tóile añára Ruáinga femili ókkol kessú basi asé, ar kessú de fúrai giyé goi. Ehón Butidongor mazé manúic hozon asé, hobbá femili asé, uddún gona nái. Añár femilir mazé aññí así, añár femilittú ar hone basi asé de yián hoi no fari, ek femilittú duizon tinzon dó ek kumati nái. Hone hoittá fori giyói, hísab uddún nái. Ó mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol. Tóile étararé ligiyé hoçé kessú kessú báiyain bilor mazé, ar kessú farot, ar kessú mosóit modorasar mazé tará sára loiré asé, 100 femili, 50 femili, 20 femili, ekkánor mazé hédun hédun manúic asé. Ar hodún hon zagat de híyan eçe aiyé hoi no fari, héndilla ami kemariya. Tóile héçe uggúa thaim mazé uggúa alem maincé telifón goijjé de héndilla ekkán telifón rekod. Onorá muúntu añáttun tulí dóra forer, héçe bái báiye hoiyé de tulí dóribolla, hétalla onorá muúntu aññí kilíppan tulí dórir. Onorá yían tulí tiri boddac gorí óile koumi hásiyot, añár Ruáingga koumolla enkoi, yián tulóti kilíppan onorá meérbani gorí hámaka fúni zaiyó. Toi kiyólla añáráttu ítarallá ki gorá foribó dé, yián kilíppan fúniyóre onorá buzí faribá. Hámaka hámaka fúna foribó onottún, one ezzon zodi ke Ruáingga óiyo dé óile, hámaka one kilíppan fúni zo. Añárar báiyain hondilla mosibotor mazé dé, ar taráttu ehón dorhar ki, mosibot ki, yián onorá buzí faribá. Tará in hondilla modorasar mazé zaga diye zuwa, modorasar mazé, ek modorasar mazé házar házar manúic óibo ze. Toi añára háite loite beci dukkítor mazé fori giyói, na soil nai, na dargua nai, na moris nai, na nun nai, na tele kessú nai diya. Toi uruwala, ji. Onoráre giya Busidong fura diyé dé edin, ekkuare gura fura di félaiyé no? Ói, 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 ekkuare hótom gorí félai. Ini hondilla hóbor no ba, in añárar loi kéla diyé dé, kéla diyé dé. In sorkare, sorkaror loi tará to lorai to gorá no foré, sorkar, mane hotún mot, hotún forman asé. Hotún ere zor gorai de félai. Tar hotún ore, tar police ore hoi asé, in bica bica ere guli mari ere, beci beci public ore nuksan gorí félai. Tar lai onorá dua boro de, añárar háiyar dara goijje, aijjó bái hore, óinan hore, hon hon zagat biri hon nai de. Añára onor bái Nurul Salam, ba Salam Hátur Fuain Suain din niki así, lekin alhamdulillah, añára ekkán modorasat joma óiye de. Onorá ya hon modorasat? Tin nombor modorasat de, tin nombor modorasat de. Accá, iyór mazé hálar gór asé de, ki kiyá no zo onorá? Ó, puro mole Mahbub Amol na de? Mole Giyaró, ei mole Saifullar bafor da, kari sáb, kari Habibur bafor. Sini, sini, ita añára ni to asé na de? Toi itar gór mazé nai hoile 10 gór mozze refugee asé de. Ere tin nombor mazé ene to nehai gorib manúcor to fañs gór só gór. Ebala sari fañs gór manúic zodi zaga iyan mazé hai falaiye de. Onorá re Bangladecóttu ba bidecóttu tiya foicá dito saile di fare né? Ó bái, fare, fare, fare. Ó diya, iba fúnor mazé diya. Ji. Onorá zodi añárar honó thaimor mazé zodi bana 100 tiya diyo zodi, to añárar thaimor mazé añárar to 100 koti fara diyo fara óibo ze. Toi bekar ar fara diyo fara óibo beci. Allaye, Allaye ki ze baiccar gori gori baiccar in Allar moince Allaye faijje di di, Allar beci cukuriya, Allah taala Allar hefazot gori di ance. Toi onor mazé ni diya to khuci lage ze aijja. Toi dilor bútore beci haner, kessú to ostro goijje, kessú to main gum goijje, Allah taala añárar inottú basai. Allah añárar ekku amanot sáte nizor mane iyan mane ekkiya dai haijje ance cukuriya. Te hom se hom bana dua solte ze moli sáb ze. Ji. Dua bát háibar ekku rasta ze, oto añárattú nai ze, ekkán góror mazé 10-20 gór manúic óile, ebala tará hogorore hábaibo, hodin dibo. Manúic uggwá mehman onor hañse raikké 3 din, 4 din hábaibo de. Ya, añí onor, ya, zará dóro bidecór mazé asé, entu hono ere gór sára fura di félaiye de, ítara ar mikká giyé de, ítara kessú der né? Ó, in zar zar ekkena guccí, tare tare der né ze. Oi bideci to, mane, akoi akoi goli modot gori no fare zuare. Ere to hono eilla no faribo, eilla faribar mouka no rake. Ene, dóro, egana, eganare egana dile, zattu bidecót egana nai, tóile ítara uwaiccá mori zongói endilla. Ítara hálot hondilla hobar no dua. Ji. Mane ki, ere mane kullu muslim uwa musolman hodin kim bái bái. Ere ekka ekzonor tane ar zonore ekkaram tura mura gore de, no gore de no. Mesal dóro, manúic uggwá onor, mane, añí ar gore ki tar mazé 1500 diye, diye, tar posa asé, diye, diye, diya. Tar mazé endilla 15 gore, 1500 gore dile 2-3 bosta sori tar zar gore diya. Tar kessú endilla, endilla hodin dibo ze. Ere asé de ítara to hono etodin hontú dibo, ere hono uçen né meçittú, bidecóttu hono dua. Ó, bidecóttu ere doya nai ze, doya nai ze, moisa ze, ere to doya nai ze. Í lawar mikká, mesal dóro, Sabina hotel loiye, Rashida hotel loiye goi, Hindu hotel loiye goi, endilla Amerikar to gori, mesal dóro, añí holana refugee mazé, holana school mazé, dur refugee, ítara nai, allo gori, endilla asé na ze. Ji. Te Allar, Allar bonda ókkol, haçi fori giyói, théng haçi fori giyói, matá façi giyói, mori giyói de ín to cóhid ói giyói, ziyada zará asé, adá báñga, adá giya. Ítarar dabai ocúdor bebosta hondilla, daktor to nai, hono hospital nai. Ítarar dabai ocúd to din nere dabai hono kessú gorí nai nere. Ji. Kintu mane, duwa kintu, duwa keta duwa kintu zare to duro, zare to ma dabai ocúd gore, hána pina hábar, mane ki, zader, mane ki, 50,000 tiya, kene kise 20,000 tiya lo, etu lo, 30 tiya. Ita to hom az hom ar hozunor gorí fare fán ar angán to lowa foribo. Oi de. Toi giya, ehón eçé ziín niki video tuille yá Mog bagiye, mani manúcore buçottú tuler modot gorír hoi dehár, iín ki ene dehá de naki? Ó bái, iín ki policy ektiyar gorí di, héla ita hono, azi héla ektiyar gorí di tuka. Iín hondilla gorí to hono, ar gorí guli gorí di nela félai ne de. Nela félai baade de sitra duro ókkol tuille, duro ókkol tuli, Mog bagi maiya hoine kessú kulor lor, kessú gari tuli dehár, ki zuba hát duwa, mani endilla gorí ere nai ete kere dehár de kintu añárar góre to añárar ekkán furo zodi ainto no de. Ore gór fura diyé diyó tará, guli dóri nelai diyó tará, mal lut goijjé diyó tará, abar ore buçottú tuli dehá de íno tará, beggín ítara ari. Ói de beggín ítara ze hon ítara bolo bola. To ítara, era añárar hono refugee re, añára no. Zedún refugee ítara ze hono ítara 50 tiya modot goijjé na, yar age buzi de refugee óiye zin niki Mog ókkol asé ze. Inore dase ítara lizai lizai ki gorí zate ze, ítara ekor bodola mane 70 90 ari bodola endilla. Beci beci manúic asé, ero mori zaibo de asé ze. Accá, ere, onorare gór fura diyé de manúic zin iya cóhid ói giyói, mori giyói, itarare jonaza foribar, dofon goribar onora hono mouka faiyo né? Ó bau, añára to mouka to, añára hondilla óbar na de. Añár muúntu practical lacore dur mazé eri de, si jonaza foribolla mouka no. Ar zinore losai dur mazé jonaza fori, duti ek gator mazé sót zon diyére baade de jonaza gán mori félai. Endilla beci asé de. Ji, ji, mor bái, añí onora to duk ói zaibo goi, clip ekka lamba hísabe añí ar no fúnai. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, dece bidece añára zedún así, añárattú ya ki gorá foribó de bazi ókkol? Ahol buddí tháthi zagói héen hoó de añárar hotár mazé endilla ói giyé goi. Añárar maa boinain, baf báiyain Arkanor bútore hodún duk fadde. Boddac nuaiyé de, boddac nuaiyé de, ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Ze zettarán fari héttarán añárar báiyain, añárar family inore añára modot goríbolla rasta híba tuwai, rasta híba gorí. Kiyá? Ógiyé goi, refugee beggún ógiyé iyala, iyala añára Ruáingga Bormar bútore Arkanor mazé zinín asé, ín beggún refugee ógiyé. E refugee hon refugee hoçé de hoi no fare de. Bangladecor gún to thalaiya honó dhoilla tuwai óile fa. Iya Arkanor mazé zenní refugee ór, inore family mazé hozon manúic asé de hoi no, ki hoi no fare azo. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, decór baár kule añára zetará así beggúne Allar hañsé át tuli beci gorí dua goijjóm, Allaye mozlumor duaré kobul goró hoiyó noni. Ó mor báiyain, beggúne Allar hañsé dua goijjóm de. Ó Allah, añára Ruáinggare tui nationality azazi duniya yián ma no dileyó, tuñí añára Ruáinggare modot goró, zeén niki kemot óile cánti bafe duniya yiánor mazé ziyót, tarfane sanir tole, sanir tole, cánti gorí ekkená gorí gúm zai fare fán dilor mazé hóuf no táki, enkói Allar hañsé ekkán dua goró. Tóile mor báiyain, mottú hoibálla ar kessú nái. Onorá faille e Butidongor añárar family ókkol iín besára ói giyói de, begór ói giyói de, iínoré modot goríba bóli yián mor torfóttu onoráre aros. Mor video eddúr ma fúrai diyum. Hás gorí video fúra foijjonto fúinno de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.